Propiedades de los determinantes. Vamos a ver, la primera propiedad. Si descomponemos los elementos de una fila o columna en dos sumandos, su determinante es igual a la suma de los dos determinantes que resulta. Me explico. Tú tienes una matriz, por ejemplo, 5, 4, 2, 1. ¿Vale? Y coge y, por ejemplo, la primera fila la descompone. Y en vez de poner 5, 4, pone 3 más 2 y 3 más 1. ¿Vale? Entonces, esto es igual que el determinante que sale si yo hago. Cojo los primeros elementos, 3, 3, 2, 1, más lo segundo que sería 2, 1, 2, 1. Vamos a hacer este determinante por la fórmula. Esto sería 5 por 1, 5. Menos 2 por 4, 8. Esto sería menos 3. ¿Vale? Pues esto es lo mismo que este determinante sería 3 por 1 menos 2 por 3, que es menos 3, más 2 por 1. Menos 2 por 1, 0. Efectivamente, esto da menos 3 y esto da menos 3. ¿Vale? Otro ejemplo. En vez de descomponerlo en 3 más 2 y 3 más 1, lo descompongo en 3 más 2 y 2 más 2. 3 más 2 es 5 y 2 más 2 es 4. Entonces cojo y pongo aquí 3, 2, 2, 2. Si lo hago, esto sería 3 por 1, 3, menos 4, menos 1, más 2 por 1, 2, menos 4, menos 2, menos 1 más menos 2, también es menos 3. Es decir, que lo descomponga como lo descomponga, me da. Toma, qué bonita propiedad.